Donbassta Avdiyivka sanayı zonası yanında vaziyet kergin olıp qala. ATO ştabında bildirgeni kibi, mında cenkâverler üç kere ukrain mevzimlerine granata atıcı, büyük kalibrli pülemöt ve hafif silâdan ateş açqan edi. Bunıñ ile Donetsk yönelişinde Zaytsevo civarında yerleşken ukrain mevzimlerine hafif silâdan ücüm etildi. Mariupol yönelişinde cenkâverler Vodânoye, Lebedinskoye, Tolokovka yanında büyük kalibrli pülemötlarnı qullandı. Lugansk yönelişinde vaziyet tınç edi. Situatsiya v rayone provedeniya ATO sutyevo ne zminilasâ. ATO zonasında vaziyet deñişmey qala. Duşmanlar esasen hafif silânı qullanıp, ukrain mevzimlerine ara-sıra tarik atışını aça. Umumen keçken kün devamında qanunsız silâlı teşkilâtlar 21 kere tarik ateşni açqan edi. Ukrain arbiyleri arasında telef yoq. Almaniya Donbass sakinlerine bir buçuq million yevro ayıracaq. Bu qoşma grant yardımı. Onı ziddiyetten zarar körgen ve hususiy qoruvğa muhtac insanlar alacaq. Bala ve anaları, yaşlar ve esli-başlı insanlar, dep añlatıla Ukrainadaki Almaniya elçihanesiniñ beyanatında. Aqçanı tibbiy, ruhiy ve içtimaiy qoruvnıñ eyiliştirilmesine ayıracaqlar, em de kefiyetli temiz suv ile teminlev ve sanitar şaraitlerniñ eyiliştirüvine. Vastalarnı BMT UNICEF bala fondunıñ acele yardımı meseleleri boyunca leyhasına yolacaqlar. Hatırlatam, bu sene Almaniya Ukrainada qaçaqlarnıñ meseleleri boyunca BMT Yuqarı komissarı idaresine 26 million dollarnı ayırğan edi. Siyasiy mabüs Stanislav Klıhnıñ bulunuv yeri ve sağlığı aqqında bilmek. Bunı ukrain ombudsmeni Valeriya Lutkovskaya Rusiye zenaatdaşına rica etti. Şu künleri adliyeci İlya Novikov bildirgenine köre, Rusiyeniñ Çelâbinsk vilâyetinde cezasını körgen Klıhnı hastahanege alıp kettiler. Yeri ve müddeti belgisiz. Hatırlatam, Çeçenistan Yuqarı mahkemesi bıltır mayıs ayında ukrain Nikola Karpük ve Stanislav Klıhnı 22 ve 20 yıllıq qattı rejim apis cezasına maküm etti. Sanki 1994-95 seneleri Çeçenistanda Rusiye Federatsiyası arbiyleriniñ öldürüvi içün. Ukrainler qabaatlarını tanımay ve qanunsız sürette tutulğanını bildire. Şaatlıq ve tanuvlarını ise zulum altında berdiler. Vaqtınca işğal etilgen Qırımda ukrain neşiri, Ukrain medeniy merkezi ukrain ve rus tillerinde çıqqan Qırım kögemi gazetasını taqdim etti. Maqsadı, yarımadada ukrain basma sözüni saqlamaq ve alternativ noqtaiy nazarnı köstermek. Birinci sanında Ukraina aliy oquv yurtlarına kirmek içün talimat, internet, neşirlerniñ blok etilmesi aqqında malümat ve ilâhre. Rusiye nizam qoruyıcıları işğal etilgen Qırımda tutıp qapatılğanlarnı aqım ile qıynay. Bunı uquq qoruyıcılar bildire. İnsan aqları boyunca Qırım kontakt gruppası qayd etkeni kibi, FSB hızmetçileri Novoklönovo köyünde yaşağan ağa-qardaşnı qorladı. Olarnıñ evinde avgustnıñ onunda işğalciler tintüvni keçirdi. Bundan soñ olarnı tutıp aldılar, qıynadı, qorquzdılar. Zarar körgenlerden biri aytqanı kibi, olarnı iz qaldırmayıp, köteklediler. Uquq qoruyıcı Tamila Taşeva UATV telekanalına bildirgenine binaen, Qırımda ceryan zulumları birinci kere etilmey. Последние задержанные desâtogo avgusta. Avgustnıñ onunda tutıp alınğanlar qırımtatarlar degil, bir qaç yıl evelsi Qırımğa yaşamaq ve çalışmaq içün kelgen Qırım musulmanlardır. Olarnı ceryan ile qıynadılar. Aqiqaten ise insanlarğa nisbeten zulumlar defalarca qullanıla. Rusiye Federatsiyasınıñ mabüs ya da esir tutulğan insanlarğa nisbeten daimiy sürette qullanğan ameliyatıdır. Qara seviyesi. Ukrain kinematografistleriniñ bu filmi Oskar mukâfatına ecnebiy tilde çıqarılğan eñ iyi film namzetliginde taqdim etilecek. Filmni sekiz namzetten sayladılar. Film rejissörı, Valentin Vasânoviç, o, aynı sırada stsenariy müellifi ve prodüseridir. Baş rolüni ihtisasiy aktör degil, fotograf icra ete. Konstantin Mohnaç öz-özüni oynadı, toylarda çalışqan 50 yaşında fotografnı. O, başqalarınıñ bahtını kamerağa çıqara ve yaşağan ayatını talil ete. Film büceti yarım million dollardan ziyadedir. Tenqitçiler çetel seyircileri arasında filmniñ yüksek qıymet qazanacağını tahmin ete. Dlâ menâ eto film, kotorıy. Bu filmniñ, başqalarınen qıyaslasaq, ğayesi, em kino tili, em insannıñ añlatqan ikâyesi nazarından ğayet meraqlıdır. Onıñ yerine ketirilmesi tamamınen ğayesi kelişe. Ğayet tolu tesirli, kerçek ikâyedir. Yerli vatanperver. Vatanperver ve halqara barıştırıcı eyyetlerniñ umumiy ıntıluvları sayesinde Hırvatistannı dağıluvından qurtarıp oldılar. Bu kibi yardımnı Ukraina da bekley. Yani Donbass territoriyasına BMT mavı mekfellerniñ kirsetilmesini. Ova treća misija koju smo. Eki barıştırıcı eyyetniñ mağlübiyetke oğrağanından soñ üçüncisi aqqında añlaştıq. Hırvatistan ükümetiniñ barışıq reintegratsiyası ketişatında iştirak etmege aqqı bar edi. Pek qısqa ve pek semereli olğan edi. Reintegratsiyanıñ tınç yolunı saylağan edik. Arbiy yolu ğayet qısqa ola bile edi, amma insan qurbanlarınıñ sayısı da büyük olur edi. Reintegratsiyanıñ eki yılı içinde Hırvatistanda yerli saylavlar keçirildi, milliy para birlemi kirsetildi ve bütün vatandaşlıq senetleri ve tasil vesiqaları kerçek tanıldı. Bunıñ ile emek tecribesi tanıla edi. Bu ve diger meseleler em ükümet, em yerli seviyelerde al etilmek kerektir. Mirna reintegratsiya Bizde, em de belesem, sizde de tınç reintegratsiya siyasiy ya da duyğulı bir qarar olmağanını añlamaq kerek. Bu siyasiy sual degil edi, çünki Hırvatistan akimiyeti bu territoriyalarnı qaytarmağa istegi şübesiz edi. Ukrain şeriklerimiz ile Minsk añlaşmaları çerçivesinde tecribemiz ile paylaşmağa, vesiqanıñ arif ve manasına riayet etip azırmız. Tecribe paylaşuvı aqqında ukrain ükümetiniñ Hırvatistan ziyareti vaqtında añlaşqan ediler. Sabıq Yugoslav Cumhuriyetini birleştirgen memurlar Donbass ve Qırım reintegratsiyası boyunca ameliy tevsiyelerinen paylaşa. Ми обговорювали навіть це сьогодні. Bunı bugün muzakere ettik. Birleşken Milletler Teşkilâtı eyyetiniñ keri qaytuv meselelerindeki rolü, ziyan, olarnıñ qıymeti, rey berüvniñ keçirilmesi, vatandaşlarnıñ saylav aqqı. Vaqtınca idare etilmegen ya da işğal etilgen territoriyalarda yaşağan insanlar ile alâqa boyunca bir sıra sual muzakere etildi. Territoriyanıñ barışıq sürette yañıdan birleşüvi ve insanlarnıñ Donbass ve Qırımğa qaytarılmasına bir sıra nazirlik celp etilgen. Er bir nazirlik Hırvatistan ekspertlerinen körüşti. Olarnıñ muvafaqiyetli nümünesi sualniñ tınç al etilmesi üzerinde quruldı. Bu kibi stsenariyniñ Ukrainada da olması mümkün, dey çetel mesleatçıları.